Bom Langpher parlo, Bomre Dorso, Babu Sing Kramsa arong. Anda rong asar ta dolo, kurusar ta dolo, nelihin pen than 12 aningkanvang ta, Arkoi tarik 15 ke neli dak chardom chardi nangkok, lasi pini tame neli dak rat dak tame nangcherap chetodun pen. Pen neli keso kelang adiman tame nangcherap chetodun pen. Neli pini ladak than 12 karti pachunigethlo. Lasi vun kata mesen lapen social media akorte atum nangkahumri mate alanglitum anta choro parlo. Lasi neli pini than 12 karkli pen alanglitum aphan tame than 12 ahirjume pen anuse social media akorte atum adame rengdok rengni padonang. Lapen neli aron barim, neli kechengsi ke tarik 15 lapen 2017 penlo neli keklem thap kali, neli mang pensi kelong than 12 arnam neli ardom bom pen keso-un-e aphan ta neli lang bom. Non ako me-et mesen lang. Lason thakthak si ako neli arnam ahirjume pen lang bom lang. Lapen arnam ada choningri neli kelang dam apisen atum dak rahi mate me nangji, arnam tame hirjume pi nangji, ansi neli kurusar tame neli nong doji. Arnam aphan neli kaiketa choningri. Lasi pini tame Arkoi tarik 15 2004 abangke neli dak than 12 arkli nangkoklo. Lapen kadokave aphan tame neli pirthe arpum kedo kurusar atum an tame choro parlo, alanglitum tame rengdok rengni kedo aphan mate anuse kurusar tame pamanik nang. Lasi neli than 12 ahirjume pilo, lapen kethe keding an atum aphan, recho kethe atum an tame, sai choklem atum an aphan tame pini arni neli than 12 karkli aphuthak along anuse rengdok rengni padonang. Lapen neli pudam thuji aron barim chu kedamtang tarik 8 CEM aron barim kedeng pon abangke neli choro par, Turam Ronghang aphan ta CEM aphan neli choroji. Neli tame aron barim lo, alangli ta aron barim lo, lata choro par, lapen neli ahin pen kurusar tame dunlo, bongkrok arnam pudunlo, lasi laso abang ning arongpik. Kasorsa kali, aphrang kedang tam a political mada, political aphan neli sorsa se. Congress si dak council kangni aphrang lo, lapen angtan aphrang aphrang ta ingnilo, tame aron barim aphan kapangrum ave. Congress ahut ta Khorsing Ingti tame CEM ta dolo, minister ta manlo, alangli ansi achethe padina, neli sorsa se, tame laso aron barim, alangli pinpur neng polo, council tame pangrum abang alangli thanthe. Lapen ASDC ta ningkan 12, council sorsa lo. Sitame neli sorsa se, alanglitum katene dokok thai mini. Sitame aron barim aphan pangrum hanghe. Lasi non BJP sorkar pu nangkoklo, neli choro parji, CEM Turam Ronghang aphan choro par, alangli chu tarik 8 Karbi abarim, aron barim pu kapangrum mepik alam lo, lasi alangphan choro par, anose arleng athe pamanang, lapen neli non than 12 humriji, laso program neli dengponji, pini rat athengno sar ta dolo, kurusar atum dolo, so-angno si ningjelo, media angno ta ningjelo, lasi alanglitum neliphan nangrapdun ik nangji ba nangrapdunpo pusi ningthelo, CEM along tame neli damji, lapen Madhuram Lekthe local EM along tame neli damji, mate dak jirpo jirpi chelangpon pen, sar pen chelangpon pen, kurusar pen, daurapet chelang along tame neli than 12 humri damji, athe neli than 12 si kepha, neli mang alam, banta ke neli lo nangji, hasut abangke gari ta reserve nangkok tahai, neli jongjong ta tangka maha ta dihin ta kaduri dokok tahai, lasi alanglitum nangrap pusi choningrilo, CEM aphan ta choningrilo, lapen Madhuram Lekthe aphan ta choningrilo, pini than 12 along, kadokave Karbi Anglong angpum, kurusar do-an, abrim do-an aphan ta rengdok rengni padonang, lapen adhorom kaprek aphan neli sorsa se, alanglitum methang methang asai cheklempo, methang methang adhorom che-enpo, neli kurusar. Lapen ilitum aron barim abangke ahok tema neli kurusar pensi ningjepo, bong krok helo monit kithi-i, bong krok helo monit kereng-i. Labangke piloma, ilitum bong krok jongsi palon thekthe pulote arnam daksi dolo, bong krok jongsi ilitum dong rairai pulote katikuk dokok tahai. Lasi kithi-i kepudam ke lahelo. Lasi kadokave kurusar atum ta chini, lapen alanglitum neliphan name arse budi sore nangpapingkha thunang, lapen cherap chiri anose rengdok rengni padonang kurusar do-an ta. Lasi adhorom kaprek atum aphan neli sorsa damde padonang, alanglitum tame rengdok rengni padonang, lapen ilitum neli social media along ningjeji, ilitum aron barim ke ilitum posar longle. Adon adon dam pen hem ata nangri dunnoi, labangke ilitum posar longle, lake ho angkurpi pen ta itum chini, lake ilitum posar longle, mei ponset set si ilitum posar longle, lake arnam asi kroipo. Jongsi adon kaprek mate bang akhei tame aron barim nangridunji pulote ilitum kurusar mate sar pen chingki pen, itum kurusar pen dam pen hadak arnam arni bidun nangji. Lake ilitum posar longle, lapen neli kurusar atum chini tahai. Sitame neli ahin pen pini dak media along ningjedun dak lo ilitum posar longle, mei pon pen arong arong hem ata ringlong peng pengemphu nangri munoi pu ilitum posar longle, arnam asi kroikre. Lasi kadokave kurusar atum aphan ta choningrilo, itum arnam kerim jongsi mate arnam nangrimdunji pulote